Boigo gokomanya ng'a nigo abonchorire b'echiro ya Mogonga rituko ria rero besokia na korua ebirero biabo ande moroche ase eserekari y'ekaunti ya Kisii ase bayeboria kobaroseria chinyomba chi'obochenu boigo korusia eubi eye echwere ase omochie oyio boigo egotanga obonchoreri bwabo chingaki bare ase egasi yabo ya kera rituko. Robotirwe ase enchera y'oboikeranu buna twariganire nomoriki oito korwa ase chinsemo echio Isaiah Maube. Abonchoreria b'echiiro ya mogonga bakoragwa nomonyakerogo obo, nigo baesokirie na kwemurunganeria obobe bw'echiiro ya mogonga, ase batebirie echiiro eyio etebwati ase chiombe chikoonigwa. Ili Mugunga tuko na sita naye wafanya biashara ya ng'ombe wanauza ng'ombe katika barabarani. Wakati wanauza ng'ombe barabarani, gari ikikanyaga ng'ombe, mwenye ng'ombe anaambiwa wewe lipa gari. Mambo ya choo, ilisemekana kwamba choo pesa inatolewa ya kutengeneza choo, lakini sisi bado kuona choo na macho, kwa sababu mnasumbua watu ya tuka hapa, mnaenda mnacheza manyumba yao pale, hata kitu ya kuruta hakuna. Koreng'ana nabonchoreria abwo obogundo na egotwa nigo boitinyaine ase echiro eyio, egento bono baoboereire ogwateka kw'amoroiro amabe arabaite. Ng'a echiiro iga iga obochafu omoro yage gesoteneine, na obochafu bore ororo botanya korusigwa. Abanto bakorosia chindagera iga iga bagotiokerwa na abakoragera basinyirwe bono ng'ai bagochia. Abonchoreria abwo nigo batebire buna echiro eyio bono nigo ebwate ribaga rinene ritatumegeti buya ase ensemo y'echiro eyio egotumeka gotindeka etugo yakure. Sababu nafasi imekuwa kidogo katika isoko ya Mugunga, tutengeneze pale chini ile uchafu iko chini pale, sewage iko pale, etolewe pale, ile mabundo yote na siku etolewe pale pale, itengenezwe ili ndio watu wasongo huko waweke misigo yao mahali. Abonchoreria b'etugo ase ensemo yabo inse y'oboraai bw'omonyakerogo obo, nigo ekerero kiabo getanya koigwekana nonya babekire ekerero kiabo ase eserekari y'ecounty chintunda chinyinge. Intwe ntori gokora twarure amaruba igo twarosire, oroche nonye ne ng'a ngaki nonye na ase akogenda aache enke, ng'a taiyo pi, lakini echogero nekorete gento ki? Chiombe chiaito ng'ai tokooneria more ntwabwate echiro ye chiombe? Echiro ye chiombe baretire ebiasia. Baretire chinyanya, chiro ya ng'ombe takoreti gento ki? Ing'aki bono togochia oguma oroche ng'ai erenti yaito egochia? Ntobwate esita y'ogotoabera ase tochandegete, otomigaine abang'ina chinyanya mpaka ebiasi ere para igoro. Epikipiki nabo chigoeta chigari nabo chigoeta echiro eye otwangire ewiki enyia gasi teiyo egokorekana iga. Egavana yatogainie amatuko amange gotochengera ere ase tokoni na oborimo, tanya gokora, iga agokwana, obaire buna eraisi akong'ainete tari gokora. Esigikani enene nigo ekageire gochigwateka gati y'abaonchoreria na abarusia ebango eikenya, onye eserekari y'ekaunti tekorusia ebamba ase amato na kobaikerania amagani abo. Tena abo nkabandikete mabarua kari kari, nkabambia wiki hii nilibapea notice ya siku saba, leo watatoa ushuru. Ikifika hii wiki ingine tarehe 15 hakuna mtu yoyote atatoa ushuru. Koripoteria egetasani kia Getembe TV, inche nkorokwa Sam Miyenda.